A klungel a bltkil a rengul a Dios er a beluulechad a uchul me ng milsa di ta el ngelekel. Tirke el rokui el oumera er ngii a diak bo lriid, e bai mo bai diak a ulebengelel el klengar. A Dios a dimlak loderchii a ngelekel el mei er a beluulechad el oukerrekeriil er a beluulechad. Ng bai mlei el kirel me a beluulechad el oeak ngii el mo suobel. Chelecha el sils e ng ngar er ngii a ta el bilion el chad el oltirakl er a Jesus. Ng ngar er ngii eua el ebangkelio el lluches er ngii a chisel a uchelel a klaumerang er a Kristiano. A bebil er ngii a ouchais a bebil er a tekoi, me aike el kuk bebil a ouchais a bebil. Ng di louchais er a osisiu el tekoi e ng kakerous a blekerdelel a louchais er ngii. Tia kid a chisel mlengai er a ebangkelio er a Lukas. Ngak el Lukas a meluches el eko er kau el betik er a renguk el Teofilus, el ouchais a tekoi el dilubech er a delongelam, me msal mo medengelii a klaumerang el kirel a rokui el tekoi. Sel taem er a lemperor er a Rom a Kaisar Augustus, me a tngakl el Herodes el king er a Judea, e a Dios a ulderchii a anghel Gabriel el mo oldingel er a ta el klikiid el redil er a Nasaret, e a ngklel ngii el redil a Maria. Bla ua medakt e Maria, krasia a mla er a Dios el mei er kau. Me ke mo di olemechelii a ngalek el sechal, me ke omekedongii el kmo Jesus. Tia diak el sebechel, le ng diak bechiil. A Reng a mei er kau, a klisichel a kot el ngar er a bab el Dios a eko er kau. Me ngii el chedal bo mechell er ngii a mekedongal el ngelekel a Dios. Me a Maria a merael el mo er a beluu er a Judea el mo oldingel er a chedal er a Elisabet, el dirrek el kmal mle mengasireng er a lebo el dioll. Elisabet. Maria. Ia Maria. Ke ngeltengat er a delongelir a redil, me a ngalek el ngar er a delem a ngeltengat. Se er a krengesau el oubatkeu er ngak, e a ngalek er a delek a uluuediik el dmek a rengul. A renguk a uldasu er a Rubak. Ng kmal dmek a renguk er a Dios el osebelek. A rechad er chelecha el mong a mo melekoi er ngak el kmo ak ngeltengat. Morrenges kemiu el chad er a Nasaret. A emperor er a Rom a oltobed er a tekingel el mo melai er a ulecherangel er a rechad er a beluu er a Galilea me a Judea. Me a rokui el chad a kirir el mo mochu el ngar er aike el beluu el mlechell er ngii. Me a Maria a mlo er a Betlehem er a Judea el mo mochu er ngii me a Josef, le ng mla er ngii a telbilir el mo kaubuch. Ng di dimlak a delmerab er a hotel el mle sebechir el mo er ngii er a Betlehem, ng bai di mla er ngii a blil a charm el mle sebechir el mo er ngii. E mla er ngii a rebebil me ng ngar er a charm el mla er sel beluu el me ng ngar er a remilsib er a klebesei. E mesang a anghel er a Dios a mlo duum er tir, me a klebkelel a Dios a diilii el meliuekl er tir. Chelecha el sils e a Osebelii a mlechell er a mats er a David, el ngii a Kristus el Rubak. A remengkar a charm a ulerreched el mo omes er ngii el mlechell el tolechoi el ngar er a ongolel a charm. Me te mle kot el mo merek er tia el ungil chais el chisel a cherellel osobel. E uriul er a ta el sandei, ng ua el kirel el obot ngii el tolechoi, e te milengklii el Jesus. E a Maria me a Josef a ngiluu el mo er a Jerusalem el mo oldars er ngii el mo er a Dios. E sel taem, e a ta el melemalt el chad el Simeon a ngklel a mla er a templo. E a Chedaol Reng a silbedii el kmo ng diak lemad el di merekmolech a Kristus. Rubak, chelechang a mecherem siungem me ng merael el ngar er a budech el ua ikel dilung. Le medak a mesengei a osobel er kau. Ngka el ngalek a ngellitel er a Dios. A klengeltengat el eko er kemiu. Me tia er a rokui a rokui el ngerechelir el oltaut a llach e te merolang el mo er a Nasaret. A bo el 12 er kil a Jesus, e a Joseph me a Maria a ngiluu el mo er a Jerusalem el mo er a Paskua. E tia er a lluut el mo er mei, e a Maria me a Joseph a ulemdasu el kmo Jesus a ulebengterir. Ng di Jesus a di kiliei er a Jerusalem. E te liluut el mo er a mats el mo osiik er ngii. E ongedei el klebesei e te miltik er ngii el ngar er a templo el dengchokl el obengterir a rechelimeosk er a llach. E ngka el ngelekel a techa el oker a uaisei el ker? Ng chad er a Nasaret, a rengmam a ulebengkemam el merael, ng mera el soal a tekoi. Tirke el ulerrenges er ngii a mlo mechas a rengrir. Rengalek, ngera me uaisei er kemam? Ngak me a demam a kmal mlo suebek a rengmam me aki ulsiik er kau. Ngera me kom ulsiik er ngak? Ng diak model mo ng kirek el meruul a urerel a demak? A Jesus a ulebengterir el mo er a Nasaret, e a llemesel a rengul me a bedengel a merael el mo klou. E mengal mlo betik er a rengul a Dios me a rechad. E a ongeteruich me a eim el rak er a omengedereder a Emperor Tiberius, e a Pontius Pilatus a mle governor er a Judea, me a Herodes a mle merreder er a Galilea, me a Anas me a Kaifas a mle ngar er a bab el priest. E a tekingel a Dios a mlo er a Johanes er a lengar er a ked, me ng mlo er a ikel beluu el meliuekl er a Jordan, e olsisechakl er a techolb er a bulterengel er a klengit. Obolt er a kldmeu, e bo metecholb, a Dios lousubes a kldmeu. El ua llechukl er a hong er a profet el Isaia. Kmo ng ngar er ngii a chad el ngar er a ked el oldiu el kmo, kudmeklii a rolel a Rubak. Llemeltii a rael el bo loeakl ngii. A bek el dellas bo lemokek. A bek el bukl me a rois bo lemoded. Ikel chebebil el rael bo lemelemall. Me a mekngit el rael el meruul mo ungil. E a rokui el chad a mo mesa osobel er a Rubak. Aki mekerang? Ea, kom kora charm. Soam aki mekerang? Ngike el ngar er ngii a erung, tilel a kirel merous el mo er ngike el diak er ngii. Me a ngar er ngii a kelel a kirel merous. Sensei. Kemam a mla taks. Aki mekerang? Lak mola betok er a ikel kirel melai. E kemam, aki mo mekerang? Lak moba orim el melai a ududel a ta er a rechad. Lak moltelechakl er a ngii di el chad er a cheleblad el ungil er a rengmiu a ildisel a ududiu. Kom subedemam. Kau Kristus? Merang, kau ke Kristus, kom subedemam. Ngak a melecholb er kemiu el oba a ralm. Ng di ng ngar er ngii a mei el kuk chetengakl e ngar er bab er ngak. Ngak a diak ngar er a deruchellel a mengedoked a surel a ocherel. Ngii a mei el melecholb er kemiu el oba a chedaol reng me a ngau. Ng oba sebel er a chimal, me leakl a budel a kokumots, e mesuk er a chelsel a soko er ngii. a Dios el Chedaol Reng a mlo a teletelel a blechoel e mlo reborb er a Jesus. E a ngor a tilobed er a eanged el kmo, "Ngka kid a betik er a renguk el ngelekek, el oduir a renguk." A Jesus er se er a lomuchel er a urerel e ng mle bekord okedei er kid. Me a lter er a Jordan el mei e ng mle mui er a Chedaol Reng. E milchetikaik er a Chedaol Reng el mo er a ked, e milecharm er a diablo er isei e mle okoua el klebesei. E dimlak longang er a chelsel aike el klebesei. Me a diablo a domiang e dmu er ngii el kmo, "A mera el Ngelekel a Dios e bltii tia el bad el mo blauang." Ng llechukl el kmo, a chad a diak di le ngar er a blauang e ng bai ngar er a tekingel a Dios. Me a diablo a chilteklii el mo er a kedidai, e ocholt er ngii a rokui el renged er a beluulechad er a di ta el busemad. Ak mo meskau a rokui el klisiich me a rokui el iltechei el mla er a chimak me sebechek el mei e msa ngii di el chad el kngiltii. Aika el rokui ak beskau a lsekum ke mengull er ngak. Ng llechukl el kmo ng kirem el mengull er a Rubak el Dios er kau e mesiou er ngii el di ngii el tang. Me a diablo a chilteklii el mo er a Jerusalem el mo er a chetebtel a templo. A mera el Ngelekel a Dios, e msechesokl el mo er eou le chedaol llechukl a kmo a Dios a mo dulkilterir a rechangel er ngii el mo ngosukau. Dirrek el kmo te mo tekoi er a chimorir me a ochim a diak bo lsebechir a bad. A chedaol llechukl a kmo, lak mongarm er a Rubak el Dios er kau. Me ng mocha er a Nasaret el sel mlukeroul er ngii el beluu. Ko ngerang? Ng mesisiich. E a ulengull el sils e ng mlo er a templo e ng mle siukang er ngii. A Reng er a Rubak a ngar er ngak. Tak lomirk a ungil klumech el mo er a remechebuul. Dirrek el mo mesubed el kmo a rebelbal a mengubet me a remiuk a mo omes. Me a lomecheracheb er tir a mo mimokl. E mesubed el kmo ng mla mo belsechel a Rubak el olsobel er a rechedal. Aika el tekoi er a chedaol llechukl el milchuiu a toutang er chelecha el sils. Ng mla mo dmaut a chedaol llechukl? Ng di ta el Mesias a sebechel otutii tiang. Kemiu a ousbech er a belkul a tekoi el kmo, toktang di le kau el omekungil er kau. Kom dirrek el mo kmu er ngak el kmo, meruul er a beluam a ua ikel mriruul er a Kapernaum. Ak mera el kmu er kemiu el kmo, a profet a diak bo lecholt er ngii er a belual. Ulea kikiang e a Jesus a ulechotii el kmo, e ngii a Mesias el chelilt er a Dios, e mlo dechor el mo olsobel er a rechedal. A rechidea a dimlak loumera el kmo ngii a Mesias, me te mle sorir el orrebet er ngii er a deliebo. Ng di ngii a ulengechir a seked, e merael el mo er a Kapernaum el mats er a Galilea. A omerreder er a Rom a mla er ngii er a beluu el rokir, me a rechad a kmal mle mad el dmuil el mengiil er a Mesias el mo ruchelterir el mo mimokl er a Rom. A budech el eko er kau. Me kau a masta. Ke mlo tkak e Simon? E ngera me ng diak? A Jesus a mo er a Mongedecheduch, mosisech el klemam. A ta er a klebesei a reteru el chad a mlo er a templo el mo meluluuch, a tang a Farisi, e a tang a chad er a omelai el taks. Ngka el Farisi a mlo ileakl el dechor e meluluuch. Kmo, Dios, ak mereng a sulem le ng diak ngemokel me a kakeblad me a lechub e kngar er a loa kerreng el ua rebek el chad. Ak mereng a sulem le ng diak kua ngike el melai a taks el dechor er sei. Ak ulsengereng er a eru el taem er a ta el sandei e omeskau a ongeltachel er ngak. E ngka el melai a taks a di locheroid e dimlak bo lecheanged. E milechot er a ulul e kmo, Dios, bo mchebkak, ak mekngit. Sal ousbedemiu, ng diak el Farisi a mlo klemalt er medal a Dios, e ng bai ngike el melai a taks. Le a chad el di ngii el olengesechekl er ngii a mo mengai el mo er eou, e a chad el di ngii el orretert er a rengul a mo mongesechekl. Nguu a bos el mo er a kmolech, e motengel a ukediu, e mo ngesokes. E mastang, kmal mle blak a rengmam er ngak el ta el kesus. E dimlak a cheltmam. Di kau tia el dulang, me ak mo tengelii a uked. Jakobus! Johanes! Jakobus, Johanes, me ke diak kusukemiu el ngosukemam, me a rodemiu. Aika ungil. Bo mcheroid er ngak e Rubak, le ngak a mekngit el chad. Lak omdak. El chelechang e ke mo mngesokes er a rechad. Kemiu a diak modengei el kmo ng ua ngera blekerdelel a rengmiu. A Ngelekel a Chad a dimlak el mei el olemall a klengar er a rechad, e ng bai mlei el olsobel er tir. Ng mo oltaut a ikel telbilel el kirel a Babilon me a chimal a mo omtok er a rechad er a Kaldea. Aika kdilung me ak mla mekedongii e nguu el mei me ng mo rokui a bek el urerel. Ng ta er a chelsir a dilu aika el tekoi, a Rubak a betik a remur er ngii. Ka kid, ka mesang? Jesus, a kulengit er kau mo sebelii a di ta el ngelekek el redil. Mastang bo mechebkak e ng dirk 12 el kil e medei. A kulengit el mo obengkek. Jairus, kede mekerior. A ngelekem a mla mad. Becherei e lak mongesang er a sensei. Lak omedakl. Di mo oumerang e a ngelekem a mo ungil. Lak mlangel. Dirkak lemad, di mechiuaiu. Ngalek. Bekiis. Sangka el mlo mengur. Alii, kele mo ouchais er a rechad er tia el tekoi. Uriul er tiang e ng milsa a chad er a omelai el taks el Mateus el Levi el melai a taks er a rechad er medal a siseball er a beluu. Me mo obengkek. A Jesus a mlo er a bukl el mo meluluuch. Me ng mle ta el kesus el oluluuch el mo er a Dios. Me a bo el mellomes e ng ulemekedong er a reteruich me a terung e melutk er tir el mo apostol. Ng mililt er tir el mo obengkel e ngii a olisechakl er tir. Simon el ulemekedong er ngii el Petrus. Me a ta er ngii er a Andreas. Me a Iakobus. Me a Iohanes. Me a Filipus. Me a Bartolomeus. Me a Mateus. Me a Tomas. Me a Iakobus el ngelekel a Alfeus. Me a Simon el chedal a cheldebechel el Zelot. Me a Judas el ngelekel a Iakobus. Me a Judas Iskariot el ngike el ulteruul er a Jesus. Kom ngeltengat a remechebuul, e le rengelel a Dios a klokliu. Kom ngeltengat a resongerenger, le kom mo medinges. Kom ngeltengat a relmangel, le kom mo cherechur. Kom ngeltengat a loubetul er kemiu a rechad el oldik er kemiu, el oltuub er kemiu, el olekoi el kmo kom mekngit el ngelekel a chad a uchul. Sel bo luaisei e bo lungil a rengmiu, e le klou el omeksuliu a kldmokl er a eanged. A redemerir er a irechar a mle uaisei er a reprofet. Ta er a kllolem, ta er a kleuid, ta er a kleai, ta er a kltiu, 20, ng di aika kid a ududek. Ngera me ke melekoi el kmo ng di aika kid a ududek? Kom chebuul a remerau er chelechang, e le kom mla ngmai a klungioliu. Ngka a chetil mo meteet, ngka a kelel kebelung. Kom chebuul a rucherur er chelechang, e le mo mekngit a rengmiu e mo lmangel. Kom chebuul sel chat er kemiu a rokui el chad. A redemerir te dirrek el uluaisei er a klsuul el profet. Ng di ngak a dmu er kemiu el kmo, bo lebetik a rengmiu er a recheriu. E bo mungil e bo mekngeltengat er a rouketuil er kemiu. E moluluuch el kirir a remekngit er kemiu. A lengar er ngii a chad el osu er ngii a otengem, e bsa bitang. Me a lengar er ngii a mereberii a ikrel a bilem, e bsa a chelsel a bilem. Morous el mo er a ngii di el chad a lolengit a ngera er kau. A lsekum ng ngar er ngii a nguu a kloklem, e lak mluut el melai er ngii. Meruul el mo er a rechad aike el somiu a rruul el eko er kemiu. A di lebetik a rengmiu er a rebetik a rengrir er kemiu, e ng ngera el klungiaol a eko er kemiu? A remeruul a mekngit a dirrek el kaubltikerreng. O di moruul a ungil el mo er tirke el meruul a ungil el eko er kemiu, me ng diak a klungiaol el eko er kemiu. A remeruul a mekngit me te dirrek el uaisei. Ngera me ng orreked er ngii? Ngera me ng mengedecheduch er ngii? Me a ldiak, di bo lebetik a rengmiu er a recheriu, e bo mungil er tir. Lak molariek er a lleng el klokliu, me bo leklou a omeksuliu, e bo mngelekel a kot el ngar er bab el Dios. Le ng chubeterir a rediak lodengesaul me a redengerenger. Bo mua demmiu e lechubechubechad. Lak moukerrekeriil, me lak bo moukerrekeriil. Lak molebeakl, me lak bo medebeakl. Kausubes, me a Dios bo lousubes a kngtmiu. Morous me le ngar er ngii a eko er kemiu. A ildisel omrous a ikei a eko er kemiu. A Meuko a diak a sebechel el mengedikaik er a Meuko. Le te dul mo ruebet er a kliokl. Ngera me ke omes er a chieb er a medal a odam er kau, e diak mudesui a chesboch er medam? Mo krolemam e mastang. Ngeltengat ngike el redil el milechell a ultut er kau. Ke bai ngeltengat tirke el rongesii a tekingel a Dios e oltirakl er ngii. Ng soak el mo medengei ngka el chad. Omomdasu er ngii a Mesias? Ngka el Farisi a mle mengemedaol er a Jesus el mo mengull er a blil. Me a Jesus a mlo er a blil e mo dengchokl el omengull. Merekong e morael kemiu el ngalek. Kom rirrengesakl, morael. Te meduch el omert a telemellel. Kom kongka el chad a mera el profet, e ng ulterekokl el medengei el kmo ngka ng techa a redil el meruul er ngii. E medengei el kmo ng ua ngera el mekngit a klengar er ngii. Ak medengelii ngka el redil el Simon. Ng sal ekelii a ta er a tekoi. Ng mla er ngii a reteru el chad el ulemed a udoud, e a ta miled a 500 me a ta miled a 50. E a lekeal sebechir el kokad e ng mlo choit a blsir el teru. Ng techa er tir a mlo klou a bltkil a rengul? Ak omdasu e ngike el mlusubes a betok el ngktil. Mera el tekoi. Ka mesa ngka el redil? Ak mle er a blim, e dimlak beskak a orsel ochik. E ngii a mla remiis a ochik el olab a ibechel a medal, e smuld el olab a chiul. Ka dimlak mterengur a medak, e ngka kid er a bek el sils e be di lolungel a ochik. Dimlak mchiltii a bdeluk er a cheluch, e ngii a chililt a ochik er a chilt. Me ak mo er kau el kmo, ng mlo klou a bltkil a rengul me ng mla mengubet a betok el kngtil. A kesai el mengubet er ngii a kekerei a bltkil a rengul. Ak ngiltii me a mechitang. Ke oumerang me ke sobelang, mo er a ngar er a budech. A uriul er tiang e a Jesus a milliuekl a bek el beluu el olsisechakl e omerk er a ungil klumech er a rengedel a Dios. A reteruich me a teru el obengkel me te dilak, me a rebebil er a redil el uledik a mekitechelid er tir e mekungil a rektir. Ng Maria er a Magdala, me a Yohana el bechil a Kusa el mengetmeklel a blil a Herodes, me a Susana. A Herodes el meltutk er a Rom el mo moderd er a Galilea a chilsmerii a Yohanes el chad er a techolb er a kelebus, le ngii a millekoi el omtok er a bechilel ngii me a bechil obekul. Ngera chised? Se er a ki bo er a Sisebal er a Nain, e a rechad a mocha tuobed el oba mla mad el chad. Ngii el mla mad el chad a di ta el ngelekel a melakl el dil. Me a Jesus a lesengei ngii el melakl el dil e ng kmal mlo chubur. Me ng rirtechii a kajol e dilu el kmo, "Tia el chad, ak dmu er kau el kmo bekiis." Me ngii el mla mad el chad a mlo dengchokl. Me a Jesus a ngiluu el msa delal. Bo mkerir el kmo kau ngike el dilu Yohanes el kmo ng kirel mei. Me a lechub e ng dirk ngar er ngii a ki mo ngii er ngii. Masta. Masta. A Yohanes el chad er a techolb a ulderchemam el me oker el kmo, "Kau ngike el kirel mei, me a lechub e ng dirk ngar er ngii a ki mo ngii er ngii?" Bo msbedir a ikel bla momes me a bla mrenges. A remiuk a mla mo omes, me a remechitechut a mla merael. Te ngeltengat tirke el diak el bo er a rengrir er ngak. Ng chelechang a dang. Ng sebechek el mesa Jesus. A ta el omriid a tane a mlo mriid a tane. E a bebil er ngii a rirebet er a tkul a rael el mesar, me a suebek el charm a kilang. Me a bebil a rirebet er a risois, me ng dilubech e ng di diak a ralm er ngii, me ng mlo merat. E a bebil a rirebet er a delul a tochedulik, me ng dilubech a tochedulik el obengkel el chuchuk. E a kuk bebil a rirebet er a ungil chutem el mlo meklou el mo urodech el derdart a redechel. Mastang, ngera me ke mengedecheduch el ousbech a okesiu sel lengar er ngii a second? Kemiu a mla mo medengei a bertelel a rengedel a Dios. A rekuk bebil er a rechad a mo medengei el okiu a okesiu, me a tomes e ua lak lomes, e orrenges e diak bo lodengei. Tia kid a belkul tia el okesiu. A tane a tekingel a Dios. Aike el tane el rirebet er a tkul a rael a okesiul a rechad el remenges a tekingel a Dios, e ng di diabelong a ngmai aike el tekoi er a rengrir me ng diak bo loumerang e bo lsobel. Aike el rirebet er a bebul a risois a tirke el rongesii a tekingel a Dios e dmeu a rengrir. E ng di diak lungil el medalem me te di oumerang el telkib. E a leme ongarm e ng mo diak loumerang. Me aike el rirebet er a delul a tochedulik a tirke el remenges a tekingel a Dios, e a chelsengul a klechad me a ilteet me a tamtereng er tia el klengar a chuchub, me ng di mo diak a ultutelel. E aike el rirebet er a ungil chutem, okesiul tirke el remenges a tekingel a Dios e ng ngmai el oba ungil reng, e kerekikl el oltirakl me te mo urodech. Ng diak a chad el mekerdii a olbidel e dongebii el kaliar a eungel a dusal. Ng bai loia er a olsechelel me a bo lsiseb a rechad e te mesa el llomes. Aike el lomart a rechad a di mo chemolt, me aike el delkedokl me ng dirrek el diak lobart. Me isei bo leblak a rengmiu el orrenges, e le ngike el ngar er ngii er ngii a lluut el msa bebil. E ngike el diak er ngii a lengai el mo lmuut er aike el lomdasu el lekong ngar er ngii er ngii. Sensei, a delam me a ruchelem a ngar er a rikl, e sorir el omes er kau. A delak me a ruchelek tirke el orrenges a tekingel a Dios e oltirakl. A ta er a klebesei, e a Jesus me a rubengkel a mlo doiderekl er a bos, e ng dmu er tir el kmo, "Kodiu er a bita el Dios." Me tia er a lorael, e a Jesus a iliit a medal. Ng mlo er a klaumerang er kemiu. Me te ulemekall el imuul er a Dios er a Galilea el mo er a bitang el beluu er a Gadara. Jesus, ngelekel ngike el kot el ngar er a bab el Dios, ngera soam er ngak? Ak olengit, lak mo mekcharm er ngak. Te ngklem. Cheldebechel. Rubak, aki olengit me lak ki bo er a diak a btil el eoch. Kengei, ki mo mesiseb er a ikel delebechel el babii. Ei! Lak mings! Lak mings! A mekngit el chelid a tilobed er ngii el chad e siliseb er a ikel babii. Lmuut el mei! Kemam a raid er tiang. Kau el chad er a Olai, babii kemam. Ridar tia el beluu, babii kemam. Merael el mo raid er tiang. Soak el obengkem el mo er sel bo er ngii. Ngak a ta er obengkem. Lmuut el mo er a blim, e mouchais a ikel bla leruul a Dios er a klengar er kau. A Jesus me a rubengkel a merael el mo er a Betsaida. Ng di seked a mlo medengei me te ultirakl er ngii. Me a bo lekebesengei, e a Petrus a dilu el kmo, Mastang, te smesmich a seked me leketereklii el mo er a ikel beluu el liliuekl er tiang, me lsiik a kelir me a belbad er ngii, e tia diak a rechad el kiei er ngii. Kemiu a besterir a kall me lomengur. Olbo e ng di ngar er ngii a klim el blaua me a eru el ngikel. Odanges er kau er kau Rubak el Dios er kemam el king er a beluulechad el rokir, el omekdubech a kall er a chutem. A rechad te kmo ngak a ktechang? Te kmo ke Johanes el chad er a techol. Ng dirk kuk bebil a kmo ke Elias. Me a rekmo ke ta er tirke el profet er a irechar el mla lmuut el mo chad. E kemiu, kom kmo ngak a ktechang? Ke Kristus er a Dios. Kele molekoi kuk er tia el tekoi. A Ngelekel a Chad a mo chuarm e mo medengakl, e mo mekoad, e mo mokiis er a ongedei el sils. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Ng ngar er ngii er kemiu a soal obengkek? Ngak a soak el obengkem e Mastang. E ng di kot, e mkengei er ngak me bo kulemesumech er a rechad er a blik. Ngike el chad el omuchel el mesib e chisngekl el bedulullel a diak a ultutelel er a rengedel a Dios. Ngike el soal oltirakl er ngak a kirel choitii a klechad er ngii, olengii a krus er ngii er a bek el sils e oltirakl er ngak. Le ngike el di ngii el olsobel er a klengar er ngii a mo ridii. E ngike el choitii a klengar er ngii el ngak a uchul a mo sebelii. Ngera mo klungiolel a chad a lekerker ngii a beluulechad el rokir, e ngii bo leriid? A lengar er ngii a meruul er ngak me a osisecheklek, e a Ngelekel a Chad a mo meruul er ngii sel lemei el ngar er a klebkellel, me a klebkellel a Chedam me a rechedaol el anghel. Ak dmu er kemiu el kmo, te ngar er ngii a rengar tiang el diak lemad er uchei er a lesa a rengedel a Dios. A Jesus a chilteklii a Petrus me a Johanes me a Jakobus el mo er a rois el mo meluluuch. Me tia el loluluuch e ng mlengodech a medal. Me a bilel a mlo medidiich el becheleleu. E a reteru el profet er a ngar er a mong el Moses me a Elias a mle dum er a klebkellel a eanged e mengedecheduch er a Jesus. Ke mo tutii a soal a Dios. Ke mo mad er a Jerusalem. Tia er a lorolang, e a Petrus a dilu er a Jesus el kmo, Mastang, kmal ungil a dengar tiang. Bo deruul a kldei el delidui el chimong a kirem. Me ng dirk mengedecheduch a Petrus, e a eabed a mle luchubetrir. Me a rubengkel a Jesus a mlo medakt. E a ngor a tilobed er a eabed el kmo, Ngika ngelekek el ngii a ngellitel, me morrenges er ngii. Sensei, sensei, ak olengit er kau me bo mesa ngelekek. Ak olengit er kau me bo mngesuil. Ng di ta el ngelekek. A kulengit er a rebengkem el otebedii ngii el mekngit el chelid, e ng di dimlak el sebechir. Kom mera el cheleuid el chad e diak moumerang. Me oingerang el di kutekangel er a renguk el obengkemiu? Nguu a ngelekem el mei. Me a medal mo mla mo mechubs. Moses a klemam el meluluuch el ua Johanes el ulsechakl er a rubengkel. Sel moluluuch e kom kmo, Demam el ngar er a eanged a ngklem di el chedaol el koll me a rengedem el mei, me a uldesuel a rengum el meruul er a beluulechad el ua omerellel er a eanged. E beskemam a kelam er a bek el sils, e dirrek el mo ousubes a kngtmam, e le ki ousubes er a remeruul a mekngit el mer kemam. E lak mobekemam el mo er a meringel el omengarm, bai mo solemam er a mekngit. Molengit, bo mngai. E mosiik, bo betik. E molengodech er a chesimer el mo bkais el kiriu. Le ngike el olengit a mo ngmai, me ngike el osiik a mo metik. Me a tuangel a mo bkais el kirel ngike el melengodech. Ng ngar er ngii er kemiu a rechedam a lolengit a ngikel a ngelekiu e ng ua bersoech msang? Me a lechub a lolengit a ngais e msaius beluu? Bo mekngit e meduch el olab a ungil klalo el omesterir a rengelekiu. E a Chedam el ngar er a eanged a bai lmuut el mimokl el mesterir a chedaol reng tirke el olengit er ngii. Ak subedemiu el kmo, lak momdasu el kmo kom mo mengangerang, me a ngera kom moubail. E le klengar a kuk ngar er uchei er a kall me a bedenged a kuk ngar er uchei er a bail. Ka momes a kiuid. Ng diak lolalem me a kalorid me a diak a sokor a kelel. E a Dios a omekang. Kemiu a kuk klou a ultuteliu er a suebek el charm. Techa er kemiu a sebechel bo mngetii a klengar er ngii? A lak el sebechiu tia el beot el tekoi, e ngera me ko bekikl a bek el tekoi? Ka momes a lili, sel lorael el mo meklou. Diak loureor e di oubail. A king el Solomon er a lengar er a klebkellel e ng dimlak el belsoch el ua aika el bung. A Dios, el omail a bung me ng di mekerker er chelechang e a klukuk e ng mo medul mo diak. Ng diak bai el sal blak a rengul el omail er kemiu? Mera el kekerei a klaumerang er kemiu. Ng kilou a klaumerang er kemam. A klaumerang er kemiu a lsekum ng ua klungel a chiusel a meringel e ng sebechiu el tmuu er tia el kerrekar el kmo, mobad el mo medalem er a daob e ng mo olengesenges er kemiu. A ongarm el mera klengit a mo er ngii. E ng di chelebuul a mo er ngike el uchul ongarm. Ng bai el melechetel a bad er a chiklel e bo lemechoit er a daob er a bai el uchul me le bo er a klengit a ta er tirka el ngalek. Ua ngera rengedel a Dios? Ua tia kid. A ta el chad a nguu a chiusel a meringel e dolemii er a sersel. E a ledellomel a dubech el mo klou, me a suebek el charm a mo meruul a luker er a rechelel. Ng diak bo kungil medengei a lolekoi. Ngera me ke melim e omengull el obengterir a remera taks me a rediak oltutelel el chad? A remesisiich a diak lousbech er a toktang, ng bai tirke el smecher. Dimlak kmei el omekedong er a rungil chad e te bai mekngit el mo er a bult. Mluut el ouchais a bebil. Dirk ngar er ngii a medechel? Lak medakt ngii el kekerei el delebechel, le lungil a rengul a delmiu el meskemiu a rengedel. Mo terau a rokui el klokliu e menga udoud el mesterir a remechebuul. Meruul a diak bo lemechut el chiltengiu. E mechudel a chiltetiu er a eanged, el ngar er ngii e ng diak el mekesakl. E le ng diak a merechorech el sebechel el mo er ngii, el ka metmut el tomall. E le rengmiu a di mo blechoel el ngar sel ngar er ngii a chiltetiu. Redil, ke mla mo ungil a rektem. Tia mo omes, ng mla mo ungil, tia mera el menga sireng. Doldanges er a Rubak. 18 el rak a Dios bo lobengkem e sengseng. Ngar er ngii elolem el sils el kirel a ureor. Me er a ukeruul er a ikel elolem el sils, ng di lak omer a ulengull el sils. Kemiu el cheblad, kom kora rokui el mekedoked a chermiu el kerbou me a lechub e ng roba e mengetakl el mo mengim a lulengull el sils? Ngka el ngelekel a Abraham el mle rengodel er a Diabelong el 18 el rak. Diak lungil a lemengubet er a ulengull el sils? Ungil sensei, ngak a kmekerang e mo nguu a diak a ulebengelel klengar. Ngera me ke kmo ngak a ungil? Ng ta el Dios a ungil e diak a ngodech. Kau a medengei a teruich el llach. Lak bo lemeloak a rengum, lak bo momekoad, lak bo mongesul oltutakl er a ta er a chad, mongull er a demam me a delam. Se er a kekeriel me klou e ak ulab aika el llach. Ngar er ngii a lmuut el ta er a tekoi el kirem el rullii. Mo terau a kloklem e mrous a udoud er a remechebuul me le bo er ngii a letetem er a eanged, e me moltirakl er ngak. Oboki, chad er a siobai, aki merau. Kmal meringel er a ta el meteet el chad a bo lsiseb er a rengedel a Dios. Kuk meringel er a meteet el chad a bo lsiseb er a rengedel a Dios er a rakuda bo lsiseb er a belsebselel a rasel. Me ng techa sebechel el mo suobel? Aike el diak el sebechir a rechad el remuul a di sebechel a Dios. Me a le uaisei e ng mo er ngii er ker a rengedel a Dios. A rengedel a Dios a diak el sebeched el mesang a lemei. Ng diak a mo kmo, sei kid el ngar sei, me a lechub e tia kid. Le rengedel a Dios a ngar er a chelsiu. A taem a mei el bo moureng el mesa ta er a sils er a Ngelekel a Chad. Ng di mo diak el sebechiu el mesang. A Ngelekel a Chad a lemei er sel sils er ngii e ng di mo obisebus a lekard er a bita el eanged el mo er a bitang. Ng di kot e ng mo chuarm er a betok el tekoi e mo dengakl er a rechad er chelecha el taem. Ng bai beot er a eanged me a chutem a bo ldibus er a lemechoit a di telkibech el tekoi er a llach. Te betok el profet me a reking a ulureng el mes a ikel momes e dimlak el lues, e ulureng el remenges e dimlak el renges. Aki mo mekerang? Ngera ng dmu a llechukl? Ng mekerang a omosaod? Bo lebetik a rengum er a Dios er a rengum, me a omebedebekem, me a klisichem, me a uldesuem el rokir. E bo lebetik a rengum er a ngar er a bita er kau. Uaisei, omoruul uaisei e kom mo nguu a klengar. Te ngar er a bita er ngak? Ng diak el tirke el soldau. E a Kaiser? Ng mla er ngii a ta el chad el merael er a Jerusalem el mo er a Jeriko. E mla er ngii a remerechorech el ngilai a kloklel e olbedii e kilotemekodir a merael e choitii. E mla er ngii a ta el prist el mle chengelakl. Tia er a lesa ngka el chad e ng mlo imuul er a bita el rael e merael el mo er a lebo er ngii. Ng di mle telkib e a ta el oureor er a templo a mle chengelakl e mesang, e dirrek el mlo imuul er a bita el rael el merael. E a ta el ketiaol el chad er a Samaria a uleak tia el rael. E a lemermalked e lesa ngka el chad e ng kmal mlo chubur. Me ng mlo mengoitel a cheluch me a bilong er aika el telemall er a bedengel e remenged. E solau a tekir er a chermel e oteklii el mo er a hotel me ng kudmeklii. E a bo el kukuk e ng ngmai a 2 el silber el msa merreder er a hotel e tmuu er ngii me ng mengedmokl er ngii el chad. Dilu el kmo sel kluut el mei ak mo kokad a ikel mechiloit el mengedmokl er ngii. Omomdasu e ng techa er tirke el tedei a ngilsuir ngike el meltemall er a remerechorech el uai a chad el ngar er a bita er ngii? Ngike el mlo chubur me ng ngilsuir. Mada bong e moruul uaisei. Ititerir a remekekerei el ngalek me le mer ngak e lak molekebai er tir. Le rengedel a Dios a kirir. Ak mera el dmu er kemiu el kmo, ngike el chad el diak lenguu a rengedel a eanged el ua kekerei el ngalek a kuk mekullem el bo lsiseb er ngii. Ngike el nguu a kekerei el ngalek el oba ngklek a ngoikak. Ngike el ngoikak a nguu ngike el ulderchak. E ngike el ngar er a kemeril a mad a mo kot el ngar er bab. Ngera ngar er ngii? Ngera mechar er ngii? A Jesus er a Nasaret a mermai e chengelakl. Jesus! Jesus! Ngelekel a David, bo mechekak! Ngera soam a kurellii el kirem? Ng soak el mo omes. Bo momes. A klaumerang er kau a mla mekungil er kau. Ak mla momes. Ak mla momes. Ng sebechek el omes. Ngka el chad a mera el profet. Rubak, mo sebelmak, mo sebelmak. E modanges a Rubak. Rubak, mo ochotii a mera el rael. Ngike el chad a melai a taks. Metengel e Sakeus, le ng kirek el mo kiei er a blim er chelecha el sils. A blik? Te soal kiei er a blim. er a omelai el tax a blad. This is very good wine. Oh, yes. Yes, excellent. Morrenges. Mo remous, 9 a kloklek el mo er a remechebuul. E a lengar er ngii a kileblad el udoud, e ak mo luut el eua el chisois. Me a le diak kumerang el kmo a rechad er a melai el tax a olluut a chileblad el udoud. Tia kora ngodech el tekoi. A sils a osobel a mla mei er tia el blai. Ngka el chad a dirrek el ngelekel a Abraham. A ngelekel a chad a mle osiik el olsobel er a ririid. Morrenges. Aki merael el mo er a Jerusalem, me ng mo dmaut a rokui el ulaoch el kirel a Ngelekel a Chad. Te mo nguu el oterekeklii er a rechesentael. Te mo dongulii e melubech er ngii e meruul a mekngit el mo er ngii. Mo mechelebed e mo mad. Ng di ongedei el klebesei e ng lmuut el mo chad. A Jesus a mle medengei el kmo a lebo er a Jerusalem e ng mo mad el kirel a kngterir a rokui el chad, ng di ngii a di mlong. Te betok el chad a mlo ungil a rengrir er a lebong, me te uluuchais el kmo ngii a king er tir. Ng di bebil er a remengeteklir a rechidea er a tekoi el chelid a ulekebai er a Jesus. Sensei, mdu er a rulebengkem me le bo lluk. Ng sal expedemiu. Tirkang a bo lluk e aika el bad a mo oldiu. A budech el eko er kau. A Jesus er a lebo lekeed er a Jerusalem e lesang, e ng lilang el kirel. Ulekum. Chelecha el sils er kau e ke medengelii a rael el mo er a budech, e ng di dimlak el sebechem el mesang. A sils a mei, e le cherreuem a mo mekedechor a euatel el sorsau e osekedau. E mo tomellii er a chelsel ngii el euatel, kau me a rengelekem. E diak bo lebecherei a ta el bad me le ngar er a bebul a tang, le ng dimlak modengelii a temel a Dios er a bo lolsobel er kau. A chedaol templo er a Jerusalem a mlo blil a makit me a siobai, e bai mlo diak el blil a nglunguuch me a omengull er a Dios. Odei, ouang, oim, along, uit, iai, itiu. 24, 25, 26, 27. Ng llechukl el kmo a blik a mo blil a nglunguuch, e kemiu a mla rullii el mo mertilir a remerechorech. A kumtab el kmo te betok el chad a melekoi el kmo ng king. Ng king? Ng king er a rebetingel dil me a remerechorech, kede mla mesterir a ruai ngii. Te mei el olecholt er tir e merael. Kede mla obes er tir. Alii, ke mecheuid, a roltirakl er ngii a di mera el mo betok. Te kmal sorir er ngii. E omdasu el kmo ng king? Me alii, ke le mobes. A lsekum ngka el chad a lmuut el mo meruul a uldikel, e ng telemellii. Alta ng merang. Ng mla mo kired el mo omes er a Jesus. A osisecheklel a Jesus a milketakl a cheleuid el omerellir a rechelimosk er a llach me a reFarisi. Me isei te mlo betok el chad er a Judea a mlo obengkel a Jesus. Me a rumtok er ngii a mengal mlo osiik a rolel e te ultuteklii. E tia er a lengar er a templo a Jesus e ng milsa a ta el chebuul el melai a kldil el melai a tengetengel teblo el sens. Kom medengei el kmo ngike el melai a kldil a lilecha kuk betok er a lilecha tirke el rokui. E le tirke a millenget el olab a derengel a letetir. E ng di ngii el redil a uaisei el bulel el lilecha aike el rokui el mla er ngii el ududel. Sbedemam, ngera el llemeltem e millekoi ailechang? Kulelturk er tang. Ka mhal kung e kuker. A llemeltel a Johanes el melecholb er a rechad ng ngiluu er a Dios, ng ngiluu er a rechad. Ngera kede mo dmung? A bo dedu el kmo ng mla er a Dios, e ng mo kmo, ngera me diak moumerang er ngii? E a bo dedu el kmo ng di mla er a chad, e tia el seked el rokir a metechid er a bad. Le te rokui el oumera el kmo Johanes a profet. Ng diak di modengei el kmo ng mla er ker el mei. Mada ng diak kuchais er kemiu el kmo ngera el llemeltek e meruul aika el tekoi. A ta el chad a dilemii a sersel er a bilong e oterekeklii er a rebebil er a rechad e mlo er a cheroid el beluu el mlo meketeket. E a bo el taem er a omeridm e ng uleldurech er a mesiungel el mo melai a kirel blingelel. E tirka el chad a chilebedii ngika el mesiungel e oltii el dichim me ng liluut el oderchii a tang. E te dirrek el chilebedii el lmuut el olutii el diak a ngera el lolab. Me ng ulderchii a ongedei el mesiungel. Te dirrek el uldecheklii e mdesir a ikrel a sers. Me tiang e ngka el ouklalo er a sers a dula el kmo, ak mo mekerang? Ak mo derchii ngka el betik er a renguk el ngelekek. Te ulterekokl el mo melengmes er ngii. E ng di tia er a lesang e te mlo katekoi el kmo, ngka a ngelekel ngike el ousers er tiang. Mei me dokodir me bo leklokl tia el sers. Lmuut el ouchais a bebil. Te okor a kursi el otebedii er a sers e mekodir. Me ng mo mekerang er tir a merreder er ngii el sers? Ng mo mekodeterir e nguu el mesterir a rekuk bebil er a rechad. Ngera belkul tia el tekoi er a chedaol llechukl? Sel bad el mle choit er a remeruul a blai el ko ng diak a belkul, a bai mlo kot el klou a belkul. Tirke el rokui el mesibas er ngii el bad a mo medebedobech. E a lsekum tia el bad a otelechii a ta el chad, e ng di ordengii. Sensei, aki medengei el kmo aike el molekoi me molisechakl a klemerang. Aki medengei el kmo ng diak mongetukel a deruchellii a rechad e olisechakl a klemerang er sel soal a Dios el kirir a rechad. Ka mo ouchais, mekull er a llach er kid a dolech a tax el mo er a emperor er a Rom me a lechub e ng diak? Ka mo ochotii a ta er a udoud. Ng medal tang me a ngklel tang aika el ngar er ngii? Kaiser. Ng a kloklel a Kaiser el mo mesang. E bsa Dios a kloklel. Ngera ka kmo el kirel sei? E mermab el sel chedaol sils er a diak omekeukel blauang el lomekedong er ngii el kmo Paskua. Me Me a Jesus a uldurokii a Simon Petrus me a Johanes el oba a buker er tir el mo mengetmokl er a blengur er tir er a Paskua. Kmal mle soak el obengkemiu el omengur er tia el blengur er a Paskua er uchei er a bo kcharm. Ng di dikea kluut el mo er ngii el blengur el mo er sel lebo er ngii er a rengedel a Dios. Odanges el eko er kau Rubak el Dios el king er a rokui, el omekdubech a rodech er a dellomel el bilong. Nguu tiang e morous er ngii er a delongeliu. Dikea kluut el mo melim a bilong el di merekmo el me er a rengedel a Dios. Odanges el eko er kau Rubak el Dios, el king er a rokui, el omekdubech a kall er a chutem. Tia el blauang a bedengek el mo dars el kiriu. Moruul er tiang el omekltiu er ngak. Tia el kob a beches el telbiil el ngar er a sebechek el mo mechubel el kiriu. Engdi mesang, a chimal ngike el olterau er ngak, obengkek el ngar er a tebel. A Ngelekel a Chad a kirel mo mad el oltirakl er a telbilel a rengul a Dios, engdi chebuul ngike el chad el olterau er a Ngelekel a Chad. Ng diak bo el uaisei. Me tia molterau er kau Rubak. Ngike el ngar er a bab er a delongelel a bo el ngar er eou. Me a mengtikaik a kirel mo ua mesiou. Te ngar er a bab. Ngike el dengchokl el omengur, me a lechub e ngike el mesiou. Ngike el dengchokl el omengur. Ng di ngak a ua mesiou el ngar er a delongeliu. Kom ulebengkek el osiuekl a ikel bek el ongarm el mle er ngak. A Demak a mla meskak a klisiich er a omerreder, me ak dirrek el mo meskemiu a osisiu el klisiich. Kom omengang e melim er a tebelek el ngar er a rengedek. E mo dengchokl a tacher me a teblo el kingall e mo mengedereder er a 12 el kebliil er a Israel. Ng diak olterau er kau. Simon, Simon, mesang. A Diabelong a soal melasem er kemiu el rokui el meleakl a ungil er a mekngit el ua chad er a sers el omii a kokumots me a budel. Engdi ngak a mla meluluuch el kirem me a klaumerang er kau lak bo lak. E sel lmuut el obult el mer ngak e molisiich er a rudam er kau. Rubak, ak kldmokl el obengkem el mo er a kelebus e mo mad el obengkem. Petrus, ak subedau el kmo er a lorros a malk e ke oumededei er ngak el edei el taem. Se er a kuderchemiu el dimlak a ngera el mo olab, e ng ngar er ngii a mlo ngesonges? Diak, kmal dimlak. Chelechang e a ngar er ngii a chitbengel me a lechub e ng tutungel a kirel nguu, me a diak a saider er ngii el olterau er a ikrel a bilel el ocherar a chimo. A chedaol chukl a kmo, ng ulebasech el ta er a remekngit el chad. Me aike el miluches el kirek a toutang. Aika kid a eru el saider, Rubak. Ailau ngiang. Me a remechuodel el chad er a Olbiil er a Tekoi er a Chelid a mla chedecheduch el osiik el kmo te mekerang bo lomekoad er a Jesus. Me a Diabelong a soiseb er a Judas Iskariot el mle ta er a 13 el obengkel a Jesus. Me ng mlo teloi er a remechuodel el melib er a oterulel a Jesus. Moluluuch me lak omekesuseu er a ongarm. A Judas a olterau er a Jesus el kirel 20 el silber. A Jesus a mle medengei el kmo temel a kodellel el kirel a kngterir a rokui el chad a kmal kmedang me ng miluluuch. Chedam, a lsoam e mo chebil tia el kob er ngak. Ng di diak el sel soak, bai sel soam bo ltaut. A anghel a mla er a eanged el me melisiich er ngii. Me a kelsbengel a mle meklou el ngii me a cherrasech el merberebet. Ngera me kom chiuaing? Bekiis. Moluluuch me lak omekesuseu er a ongarm. Judas. Ua klautkeu el olterau a rengelekel a chad. Rubak, a ngmasech a ikel mal delak er tir. Kom, mudemiu. Tiang, tiang. Ng ongasireng. Ngera me kom mlei el olab a saider me a chelebed el ua ta er a redengerenger? Ak ulebengkemiu el ngar er a templo er a bek el sils e dimlak molasem el omdechem er ngak. Ng mla mo temiu el oureor, e le Diabelong a mengedereder. Me a rubengkel a Jesus a mo chakaingengoech el mo er a milkolk. Kom nguu. Bo mongei el mengkar er ngii. Me a resoldau a chilteklii el mo er a ngesong e millengull er ngii el kmo, ng king er a Judea. E a tia bilel a king. Ka mo ouchais el kmo ngera mo er ngii? Kau el chetengakl, ke mo olsobel er kemam. Ka kid el chad me ng ulebengkel a Jesus. Keldil, ng kmal diak kudengelii. Ak milsterir el dmak. Kemam el kmal ngar er eou el mesiungem. Ng ua ngera sel dengar er eou el chad e dolanges a ngar er a babier? Kau me ke ta er tir. Ng kmal diak. Ngka el chad a ulterekokl el ulebengkel a Jesus, le ng chad er a Galilea. Bo mcheroid. Kmal diak kudengei a chelecha el molekoi el tekoi. Me a Jesus a ulebult e ulengei a Petrus. E selam a Petrus a lotka ikel dilu er ngii a Rubak, "A uchei er a loros a malk er chelecha el sils, e ng mo edei el mo oumedengei er ngak." Rubak, mousubes. Ak kmal betik a renguk er kau, mousubes a kngtik. Rubak, ak kmal olengit er kau me moba sel ngar er bab el kesiam. E mousubes el uasei mousubes a kngterir a redemam el ulemtok er kau me a tekingem. Ng kmal mekesib a rengum er tir, e ng di bltkil a rengum er tir a uchul e kulsubelterir. Ta el surang. Olang. Er a mo chelbedaol. Lemerkong. Ak mo ungiang. Ng ulemor medal a kanson. A remechuodel el chad er a Olbiil er a tekoi el chelid a mlo kldibel el oukerrekeriil er a Jesus. Msbedemam. Kau ke Mesias? Omko kuchais, e ng diak moumera er ngak. Me a lengar er ngii a kuker, e ng diak monger er ngak. Ng di chelecha el mong e a Ngelekel a chad a mo dengchokl er a kidekmel a Dios el olab a klisiich. Me kau, Ngelekel a Dios? Oi, ngak a ngii. Kid tia el mla remenges a ldilung. Kede nguu el mo msa Pilatus. Oi, mnguu el merael. Me techilteklii el mo er a Pontius Pilatus el kot el mle mekngit a blekerdelel er tirke el rokui el governor er a Rom. Ngii a kilengei me te mekerus a rebetok el telael el chad. E kemiu, ngera somiu me ke mermerang er tia el taem? Aki mildechemii ngka el chad el menguid er a rechad er a beluu. Ng ulemuchel er a uldik er a makit er a templo. Ngera mo kelebsengel? Ng kora diak kisa ta el uchul e ng kirel mo kerrekeriil ngka el chad. Ng ngar er ngii a telemellel. Ng ulekebai a rechad a lolecha a tax el mo er a emperor. E le kau ng Mesias el king. Ng king? Kau ke king er a Judea? Ngak ngii. Ng ulemuchel er a Galilea, e lak melemar tiang. Galilea? Ngka el chad, ng chad er a Galilea? A le uaisei, e a king el Herodes bo loungerachel er ngii. A Herodes ng diak el ngar er a Jerusalem? Nguu el mo er a Herodes. Kau a kmo ketang? Te rua ta tirke el mdu kmo tobengkem. Te betok a ouchais el kmo ng sebechem el meruul a ongasireng. Kam rellii a tang? Rubak er ngak, meketeketang el menguid er a rechad. Ng di ngii el kmo ng king. Ngka el chad a king? Kau el chetengakl. Me chelbedii el mo meringel. Me nguu el mo er a Pilatus, tia el beluu a chederedellel. Ngka el chad, dirkak a ngera el temellii el mo kirel a kodall. Ak mo chelbedii, e merem e ng merael. Kau a kirem el otebedii a ta er a rechad er a kelebus er chelecha el chedaol sils er kemam. Motebedii a Barabas. Mnguu ngka el mo mekodir. Mkersengii! Oi, mkersengii! Kau, me kau, chelbedii! Ngera me ke kmal omekcharm er ngii? Dimlak a temellii. Ng di tir a mle meklou a ngerir el oldiu el kmo bo lemekerus a Jesus. Me a Pilatus a ulterekeklii a Jesus el mo okodall. E mo otebedii a Barabas er a kelebus el ngii a lullengit er ngii a rechad el mla er a kelebus el uldikel me a koad el chad a uchul. E sola e ng oureor a Jesus el mesterir el bo longerus er ngii. Merael! Ngei! Kau! Tang klem? Ak Simon er a Sirene. Ka mer tiang. Kau, ngei. Kau, merael. Kau merael. Kau merael. Aki dmak el kirem e Rubak. Molim, ngii el mei tia, e Rubak. Rengrir er a Jerusalem, lak mlak el er ngak. Bai mlak el er kemiu me a rengelekiu. Ua ika lodechelakl a lengar er ngii a lemekerker a kerrekar. E mo ngar er sel bo lemerat. A Dios bo lengosukau. Aki meluluuch el kirem. Bau! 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 Rei! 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 Bau! Rei! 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 Bau! Rei! Rei! Ousubes er tir e chedam, e ng diak lodengei a loruul. ulelsobel er a rechad, me di le ngii el osebelii. A Jesus a milkerus er a delongelir a reteru el merorech me ng mlo tmaut a ulaoch. Tia diak di ua bek el bail. Ei, lak mosod er ngii. E ak a msal bai dolemors el kirel. Me a resoldau a mla lemors el kirel a bilel. O, ke mera el melus, Malkus, ngii a kau. E mla er ngii a tekoi el llechukl er a bebul el kmo, ngika a king er a Judea. Tirka el osebelau a mera el king er a Judea. Kau, ng diak ko Mesias? Mosebelau kau me kemam. Kau ng diak komdak er a Dios? Kau ngiluu a osisiu el blals el ngiluu. Ng di dimlak a ngera el temellii. Detkak e Jesus, sel omel mo king. Ulterekokl. Chelechang e ke mo er a Paradis el obengkek. Seikid e ng sueleb a sils e mlo milkolk el mo lmuut er a 3 el klok. Me ng mle 3 el sikang el milkolk a beluu el rokir. E a kateng er a templo a milsodel er a belngel. Chedam. A kloia. Reng er ngak. er a chimam. A merreder er a resoldau a lesengei aika el dilubech el tekoi e ng uleldanges er a Dios el kmo, Odanges el bo er a Dios. Ngka a mera el mle melemalt el chad. A Iosef er a Arimatea el melemalt e ungil a blekerdelel chad er a kansol er a tekoi el chelid er a Judea a dimlak el kengei er tia el omeruul. Mlo nguu a kengei er a Pontius Pilatus e nguu a ngklel a Jesus el mo loia er a debull er uchei er a lomuchel a ulengull el sils. Tia ulemuchel er se er a lengelt a sils. Aki kora mekngtei, ng di kemam a oltirakl er a bedengel a Rubak er kemam. Di subed e omei. Ngii di mei, a ulengull el sils a omechelung. E di mle milkolk e te mkokl er a tutau er a kot el sils el mo er a debull el olab a chilt el bla lekedmokl. Te miltik er a bad el tengetengel a debull el mla metitai el mo cheroid er medal a debull. E ng di tia er a bo chelsiseb er a debull, e a klechel a Jesus a dibus. Ngera me ke mo siik er a di ngar er a delongelir a remla mad? Ng diak lengar tiang, le mla mekiis. Molatk el dilu er kemiu er se er a lengar er a Galilea. A Ngelekel a chad a mo meterkokl er a remekngit el chad, e mo mekerus, e a ongedei el klebesei e ng lmuut el mekiis er a kodall. Morrenges, a bad a mle cheroid er medal a debull. Aki bo msiseb. E a ngklel a Rubak er kid a E a reteru el chad a mle dum. Te ngii el mle medidii el ua sils. E dmu el kmo, ngera me ke mo osiik er a di ngar er a chelsir a mla mad? Merang. Kmal merang. Mo oumerang er kemam. Aki mera el milsterir. Ka bong e mesang. A debull a mle bechachau. A Rubak er kid a dibus. Petrus, ng kirem el oumerang er kemam. Rubak a mera el mla mekiis. Mlo chemolt er a Simeon. Dimlak kim dengchii er a lengar er a rael. Ki di mlo medengelii er a lomad a blauang. Er a Emaus, ng kora ngodech a lsekum ng mo er sei. Me tia er a cheldecheduch el mesaod er ngii, e Jesus a tilobed er a delongelir. A budech el eko er kemiu. Ngera me ng oudikel a rengmiu? Ngera me kom oumededenger? Bemues a chimak me ochik, bo modengei el kmo ng mera el ngak. Bem er a techak me bo modengei. Le deleb a diak el ua ngak el ngar er ngii a chiusek me a techel a bedengek. Aika kid a ikel kdilu er kemiu er se er a dirk kubengkemiu. A rokui el uluuch a llechukl el kirek el ngar er a llach me a reprofet me a bsalm a rokui el di mo dmaut. Ng llechukl el kmo a Mesias a mo chuarm, e a ongedei el klebesei e ng lmuut el mekiis er a kodall. E a klumech er a bulterreng me a mebetel a klengit a kirel el oberk el ngar er a ngklel el mo er a rokui el renged el omuchel er a Jerusalem. E kemiu a ocholt er aika el tekoi. E ngak a mo meskemiu sel telbilel a Chedam. Mongiil el ngar er a Jerusalem el di merekmo klisiich el ngar er bab el ber kemiu. A Rubak a lomekngeltengat er kemiu. A rokui el klisiich er a eanged me a chutem a bla lebeskak. Me bong e molisechakl er a rokui el renged, e molecholb er tir el oba ngklel a Chedam me a Ngalek me a Chedaol Reng. E molisechakl er tir el mo olab aike el bla kdu er kemiu. E mesang, a kubengkemiu el di blechoel el mo lmuut er a ulebengelel a beluulechad. Amen. Sel debull el bla er ngii a klechel a Jesus a bechachau. Edei el klebesei er a uriul er a lemekerus e ng milkiis er a kodall. Ngii a ngar e soal mei er a klengar er kau. A Jesus a dilu el kmo, Ngak a okiis e klengar. Ngike el oumera er ngak a lemad e ng dirrek el di ngar. Ng mla mo chuib a bekord 200 el rak er a lebekiis a Jesus er a kodall. Chelecha el sils e ngii a ngar el ngii a kot el klou a klisichel el ngar er a klengar er a rechad er a beluulechad. A rengar er bab a rengrir el melkingel a kabelment er a irechar el mei a mlei e merael. A remerredel me a rebek el chellimosk. A rechelimosk er a omesubel a melidiul me a uldasu me a omesubil a klechelid a rokui el di mla mei e merael. Ng di Jesus a dirk ngar er chelechang. Ng kmal ngodech er a rebek el chad. A cherellel el mle ngodech. A Biblia a subedid el kmo a Maria a mlechell er ngii er a uchei er a bo ldak ngii me a Joseph. Me a klengar er ngii me ng kmal mle ngodech. A klengar er ngii a mle illuekl er a ongasireng. A klengar er ngii a mle klikiid e dimlak a ta el kngtid. E riruul a kuk meklou el ongasireng er a ngii di el chad er a beluulechad. A osisecheklel me ng kmal mle ngodech. Ng oldars a bltikerreng me a ousumengoit er a klengit me a beches el klengar el mo er tirke el rokui el mo nguu el mo sebelir e Rubak er a klengar er tir. A rokui el blo er ngii a osisecheklel a dilubech er ngii a beches el klengar me a omelatk me a beches el moktek er a klengar el mo er tirke el rirengesii ngii el klumech. A kodellel er a kerus a kmal mle ngodech. Bekord 200 el rak er a mla me mong, e a Dios er a eanged a ulderchii a di ta el ngelekel Jesus Kristus el mo tenget el kirel a kngterir a rokui el chad. Ng mlad el kirem. A okisel a kmal mle ngodech. E de klebesei e uriul er a lemad, e sel kot el mengasireng el mla dubech er a rekisir a beluulechad a dilubech. A Jesus a milkiis er a kodall. A cherellel, me a klengar er ngii, me a kodellel, me a okisel a rokui el olecholt el kmo, a Jesus e ngii ngikel ledilu el kmo ngii. El ngii a Ngelekel a Dios el osebelir a rokui el chad er a beluulechad. E ngii el Jesus Kristus a ngar er chelecha el sils. Ng soal el mei er a klengar er kau, e ousubes a kngtim, e meskau a klisichem el mo mera el ungil a klengar er kau. Ka morrenges a tekingel. Mei el mer ngak kemiu el rokui el merengelai a oureor el mengerecheberad el chelungel me kungelemiu. Ngak a rael e klemerang e klengar. Ng diak a chad el mo er a Chedam a lak lokiu ngak. A Biblia a dmu el kmo, a rokui el chad a mlo er a klengit me te olengesonges er a klebkellel a Dios. Ng dirrek el dmu el kmo, le udoud er a klengit a kodall, di ngat el krasia er a Dios a diak a ulebengelel klengar el ngar er a Jesus Kristus el Rubak er kid. Se er a lemad a Jesus e ng milengkad a belsel a kngtim. Chelechang e ng dechor el mengiil el mei er a klengar er kau. Mesang, ak dechor er a tuangel e melengodech. Me a lengar er ngii a rongesii a ngerek el bkisii a chesimer e ak mo soiseb. A lsekum ng soam el merael el mo medengelii a bltikerreng er ngii, me ng betel a klengit, e mo oba diak a ulebengelel klengar, e ng kirem el nguu e oumera el kmo ngii a tengetengel a Dios el kirel a kngtim. E kirem el nguu el mo er a klengar er kau el oeak a klaumerang. A lsekum tia soam el meruul er ngii el tekoi, e ng sebechem el meluluuch el oba klaumerang el olengit er a Jesus el me soiseb er a klengar er kau, e ngii a mo rongesau. Tia kid a ta er a teletelel a nglunguuch, me a kot e ak mo dulii. Rubak el Jesus, ak ousbech er kau. Ke kmal mesaul el mlad er a kerus el kirel a kngtik. Ak mo meklengit, me a bek el mekngit er a klengar er ngak, e ngoikau el mo osebelek e Rubak er ngak. Bo mongedereder a klengar er ngak, e mrellak el mo ngike el chad el oduir a rengum. Amen. A lsekum tia el nglunguuch a dmu ikel urungulel a rengum, e moluluuch er ngii er chelechang. Moluluuch er ngii el ngar er a rengum el oltirakl er ngak. Rubak el Jesus, ak ousbech er kau. Ke kmal mesaul el mlad er a kerus el kirel a kngtik. Ak mo meklengit, me a bek el mekngit er a klengar er ngak, e ngoikau el mo sebelek e Rubak er ngak. Bo mongedereder a klengar er ngak, e mrellak el mo ngike el chad el oduir a rengum. Amen. Chelecha el bla moluluuch er tia el nglunguuch er a klaumerang el olengit er a Jesus Kristus el mei er a klengar er kau, e ng kmal sebechem el medengei el kmo ng ngar er a rengum, le ngii el dilu el kmo ng mei a chomolengit er ngii. Ng dirrek el sebechem el mo medengei el kmo a kngtim a luluusubes, e kau a mla mo ngelekel a Dios e mla mo oba diak a ulebengelel klengar. A lsekum ng soam el merael mo medengelii a mui e cherrungel klengar el Jesus a tilbir el mo meskid, e ng kirem el mengedecheduch er ngii er a bek el sils el oeak a nglunguuch. Mosiik el mo medengelii sel ungil uldesuel el kirel a klengar er kau, el ngar er a chelellakl el sikang er kau el menguiu a chedaol llechukl. E mngar er a klauchad el obengterir a rechad el betik a rengrir er ngii. E dirrek el molatk a ikel ungil telbilel el kmo, Kmal diak bo kchitau me a kakubes er kau. Mesang, ak di blechoel obengkem el mo lmuut er a ulebongel er a beluulechad.